Guayna ta gaymei tingzin. Gay the. Sa e, Sunday tingzin kalummei ganv khou ni Ravguangc tuang latkaeng tei sa dat khang kadaw samei latow dat the. Khatni niw guang a bammei kaguay, Galatians tuang Bible khou hei, kumna aniu tuang pastor ruina Bible study sw khang ta kumna loumei khou tei kumna takeina bam tuang the. Kumna sa e, aniu ruina kathai sam khang tei scripture pamei pui tw rui ni kumna palou kan the. Kumna Galatians chapter 3 tuang verse 15 to 18 tei mi khou tei aniu sa e tuang text swna kumna concentrate swna kathai samlou khou na kumna ning the. Riakdanv khatni latryan twna latpy khou tei ni kumna hylou e. Kaluaina sa dana, mi hei Apostle Paul ruina Galatimei tuang phuamling khang hyloumei tuang tadin, nthukmei tuang chithi swna hyloumei hei aniu kaluaina remind sw da kho tw e thei, riakdanv hei ngaek nina de, ravchaptatmei sw kho tw e thei, ringhmei tuang panty khou kiu lung kho tw e thei, riakdanv hei ngaek dat nina de twmei tuang latmei tuang teaching tei dinclou bammei tei Paul ruina, hei tei ramh mak khe, hei tei ramh mak khe, gaychamv twmei hei Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmpui paan khou na rui, Ravguangc katuang zauzian daihmei paan khou rui, Ravguangc rui nzianloumei paan khou rui, aniu maansei hei guloumei laatow khang di the twmei tei nthukmei tuang lat bam swna Paul ruina mi tuang Galatimei tuang phuamling khou tei kumna saloumei tei, kumna kaluaina ni kumna satowlou dat nimei tuang the. Kumna takanmei kachaeknei Friday nungc tei ni twna mi tuang chapter 3 khou ruina aniu kathaylou kan the. Kumna mi tuang luan tei the, sei ni pary ra kei dat nimei hei. Kumna YouTube khou ni nai bam gay the. Kumna thowkumhmei thu hei tuang kahowmei tuang chapter 3 khou tei thu kumna ra kaluai dam khe ki thu, riakdanv le Ravguangc tuang nzianmei katuang zauzian tuang lam khou the. Kumna aniu kathay bammei hei, khou hei ni, sei hei ni riakdanv le katuang latryan, promise twmei tuang lam khou kumna kathay khang the. Kumna verse 15 khou tei kumna pa the, kumna sa the. Khoutei example swna Paul ruina kumna sa e, maansei nunc tuang latding laaloumei, maansei nunc tuang level khou na sini aniu latding laalou kan e tw tei mi tei lou hap dat nuh mak khe, mi khou tei rui ni laganv dat nuh mak khe twna Paul rui sa bam tuang e. Aniu tuang maansei tuang level khou na sini, kumna dinglou kamei tei dinglou kan the na, hei ta swkai dat nuh mak khe tw tuang the. Hei ta kumna maansei tuang level khou na sini kumna mi tei Ravguangc ruina, ngamparymei Ravguangc ruina, kamei ruina latding swlou kamei tei thu, kamei rui karianlou kamei thu, kamei ruina latryan swlou kamei tei thu, kabangc pat kei the, hei tei the katuang point khou hei. Tabui bui rui sini swkai dat mak khe tw tuang se, lou hap dat nuh mak khe, mi khou tei rui ni sat ganv dat nuh mak khe tw tuang the. Tabui bui rui sini Ravguangc ruina latryan swlou kanmei tei thu, sw kasi di ni tw mak khe twmei hei Paul ruina khou hei sa bam tuang the. Ai hei hei katup mak kumna sa guang the, takanmei ganv tingkum kathumh padeih hu the di kumna sa guang the. Kumna riakdanv le, ta, Old Covenant le mi tuang New Covenant twmei hei kanei naimei khou hei, riakdanv bangc khou thu, maansei tuang ram gay nang tuang gay tang paan ruina, Ravguangc ruina nang tuang righteousness ta demand sw tuang the. Nang ram gay paan khou ruina, law riakdanv piupui paan khou ruina, suaihiam tei laa khang hei na se. Hei ta piu thui mak ge tei thu nang suaihiam la ni tram khe. Thei puni na si, mi tuang law tura. Ngai ngam ge tei thu kading kading khou. Mi tuang riakdanv tuang ganv khou tei thu. Tau kum luai ding so Israelmei tuang, Jewsmei tuang tradition swna. Mi tuang riakdanv tei ngak ngam makmei tei thu, tau but ruina kuam luai na si kading kading khou punishment ti tuang the. Ravguangc rui ni ti the, kumna ravchap ravriak, priest nunc rui ni, kumna ngak ngam makmei nunc tei thu kumna punishment hei kumna kading kading khou ti e. Ki atau tuang zuk khou, aniu kathanmei tuang zuk tuang khou, kathanmei tuang latding bangc khou thu, Poubauhmei Jisu Khrista ruina guang lungclou dat lana, aniu khang gaychamv phungcloumei ki thu, rey khou, nang kum ni ni si, nang tuang ram gay paan khou ruina, nang suaihiam la ni hei twmei tuang concept ta, Jisu Khrista ruina, nang biu mak bam khwan sini, paap gaymei pui pu sw bam sini, hei hei si. Aram gay paan khou ruina, ai nang khang theiloumei paan khou ruina, nang hei lwmlou e tu e thei hei tei, ringhmei laatow puni hei, nang tu suaihiam kit laatow puni hei tu tuang hei si. Kabangc tei pak verse 16 tei ni pat ta zauc khou, meic guayna Bible sinmei nai the. Mi latryan hei Abraham khatni kakikta khou swlou tuang e. Nang kikta guay twna meic mpeyna ta sa mak ge. Nang kikta twna ganv khatna ta sa tuang de. Khou hei Paul rui sa the. Mi hei Abraham khou Ravguangc ruina latryan swloumei ta sa bam tuang the Paul ruina. Aniu Genesis 15 khou ruina pa gut e tu thei Abraham ta kauloumei tuang lam de pa tow puni the. 16, 17, 18, 22 mi tuang chapter guay ta kum pa gut e thei, Ravguangc ruina Abraham ta latding swmei ni. Covenant twna kumna sa the. Ravguangc le Abraham kakhou latding lamei, ram the Ravguangc ruina kakhou Abraham khou latryan swloumei tuang, Genesis 15 khou ruina pa gut e ta how puni the tu tuang the. Kumna Paul rui khou sa bammei hei, hei ti e tu tuang e. Abraham ta Ravguangc ruina latding swlou kanmei tei sa bam tuang the. Mi khou hei, mi latryan hei Abraham khatni kakikta khou swlou tuang e twna sa bammei ni. Nang kikta twna samei khou tei, khou Paul sa bammei hei, katuang Abraham khou ruina lungcguangmei tuang descendants kana hei zumei ta sa tuang mei na sa tuang. Kitu, singular akhatnamei ta sa tuang de, kakikta twmei kiu. Akhatna ta de sa tuang ni. Meic mpeyna ta sa mak ge twna kumna sa ne. Nang kikta twna ganv khatna ta sa tuang de. Than thiak the hei. Mi kiu thu Khrista ta sa tuang e, sa tuang. Ki tabui tuang latryan so tu tuang the hei ha. Abraham khou latryan swlou kanmei kiu. Tabui tuang latryan so tu e thei. Abraham khou ruina lungcguang punimei. Abraham tuang kin, Abraham tuang zeiriang khou ruina lungcguang punimei pu kiu thow so twmei khou hei Paul ruina thanna sa bam hei na, aniu khou reveal swlou hei na, Ravguangc tuang Bumaengh paan khou. Hei pu kiu Jisu Khrista, Jisu Khrista ta sauna sa bam tuang Paul rui. Kumna Abraham khou latryan swlou kanmei kiu Jisu Khrista ta le twna khou hei sauna Paul ruina khou hei sana bam tuang the. Aniu, meic guayna thay e, Genesis 15 khou tei pa thau the. Abraham hei thow so tu e the, kamei hei lwmmei pu the. Abraham lungcguang khou tei, tau Old Testament aniu tau samei riakdanv twmei hei tiilou mak ge, riakdanv tii makmei hu khou hei na. Tau Ten Commandment Moses khou tiilou makmei hu khou hei na se. Kumna Abraham ta kauloumei hei. Kumna Abraham le twna Ravguangc kakhou latding laloumei kiu ni, mi tuang riakdanv Ten Commandments ram mak tei Israelmei tuang customs kaniw tuang hei zu mei kariak kumna sw ni e twmei tuang tiilou makmei hu khou pat kanmei tuang pary the tw tuang the. Abraham khou. Kumna kamei hei lwmmeipu the, tukumh twna lwmmeipu kata sa tuang cho tw thei, Ur khou bam khou twna kata kau the tw ding e cho. Kumna nang tat pat tho, twna Kanan tuang kandih thangc the kata Ravguangc ruina zaylou the. Kumna tabui thangc tat ni cho twmei thay mak ki thu, Ravguangc ruina thauna tat tho twmei khou ta lwmna tat pan khou tei kamei kumna tat panmeipu the. Kumna hei twna ram mak ge, Ravguangc ruina kata nsan nina test sw ding e cho. Abraham hei lwm ni lwm sang cho twna kati hei, kumna mpeyna ni kumna sw guang kan the, kamei hei tingkum rik saneina panglou the twna kumna sa na tat pat khou ta ni. Kamei ruina lungc a bammei tuang kailuangc Ur khou twna tat panmei ganv khou ta, nang khang, mi tuang kandih khou naina bammei siniang zu, kamei tei tingpuk thangc phang kummei ganv khou ganvsuang hei zu naimei tuang zu ta nang kik tiilou puni twna Ravguangc na ni kakhou latryan swlou tuang. Hei twna ram mak ge ne, nang khang ram hei, mi tuang Canaanites mei nunc rui lungc a bammei tuang ram kiu ni nang khang tii puni the twmei kariaklou tuang Abraham khou. Kiu thu mi tuang ganv khou tei thu Abraham hei, katuang kana ni maekmei ganv dina, gandauh si keymei tuang ganv khou Ravguangc ruina kata kaumei khou tei kana ni puan mak ge na. Hei hei lwm khou ni, lwm naeng khou ni, lwm mak ge ta tw bam khou ni gay hak rap ding e kakhan kalou e the Abraham tuang panty khou zaumei ganv khou. Ki Abraham hei Ravguangc rui sa rap twmei khou ta lwm lwm ra tuang. Ngana maekmei ganv khou ta ni complain sw mak ge twna kumna sa Bible rui ni. Kamei hei, kumna Ravguangc rui nang tiilou puni twmei khou ta khwanna bammeipu the. Kumna kasang sangna Ravguangc ruina Isaac ta ni kumna tiilou kan ni cho. Kumna tiilou kanmei tang sini Abraham tei hei kumna san lana, kumna guang kan the. Kumna mi tuang, kanow pou khatna tiiloumei Isaac ta tiiloumei ta ni hei hei Ravguangc khang khaeng da ni he twna sa dat di ane Abraham tei. Heikumhmei nganvna Abraham hei lat sa mak tuang. Ravguangc ruina samei tuang lat khou ta piu lana, kanow pou Isaac ta nganvna, singbu tuan thangc ta ku lana, Ravguangc khang khaeng ni the twna tatmeipu the. Kumna swluai sang swluaina, mi tuang katuang baeng kha lana bam khou ta, Ravguangc ruina khwan swna kau kai dat kaning so. Ravguangc pian hina Abraham tuang ramlwm ta, kamei ruina katuang ramlwm ta nsanmei ganv khou ta, o, kamei hei pass sw the. Abraham hei nuhmei the, kamei hei lwm sang the twmei tei katuang taanv rui ni kumna nsinloumeipu the. Heikum twna Abraham hei aniu, he is the heroes of the faith. Lwmmei khou kamei hei hero daihmei khat the twmei hei aniu meic guayna rui ni kumna thay e. Kumna kasang sangna Ravguangc ruina katuang kik hei ni kumna tigaylou the. Mathang mathang Israelmei tuang zaat guang hei ni Abraham tuang kik rui ding hei so. Jakob ruina kumna pat dat gay kan tuang the, clans ruina kanei dou hei kumna pat dat kanmei ta how e tw tuang e. Kumna mi khou hei ta verse 16 khou sana bammei hei, Ravguangc ruina Abraham khou mi tuang covenant lat ding swlou kamei tei nang khang suaihiam hei nai hei de. Kakhang a ram ge ne, nang tuang, nang khou ruina lungc kaimei nang tuang descendants, nang tuang kin kin kaimei nganvna, nang khou ruina suaihiam phang puni na sa tuang. Hei kiu Jihudimei nunc ta ni na ram ge ne, all the lands of the earth twna kumna sa e. Mi tuang kandih pui nam ru khou lungc a bammei kaguay ruina, nang khou ruina suaihiam hei laatow puni the na sa tuang. Abraham khou, nang khou rui laatow puni the. Mi kiu Paul ruina mi tuang verse 16 khou samei hei, mi tuang latryan Abraham khou swlou kamei tei amu mak ge tw tuang de. Kumna Abraham khou rui na Jisu tuang kak hei kala lathuan tei ni salou khat tu ding so. Hei hei, chronological studies wei tei tingkum 2000 daw tang hei twna kumna Bible kathaymei nunc rui ni kumna sa bam the. Heikumhmei tang Jisu Khrista theilouna tingkauh thangc zuanna kamei tang Paul rui na sana bammei hei, mi tuang latryan ta khatna sini Ravguangc rui amuh mak ge. Amuh dat mak khe. Kumna kakik ta twna sana bammei hei, mi tuang suaihiam phungc guang nimei kiu, Jisu Khrista e twna Paul rui sa bam tuang si khou hei, verse 16 khou hei. Abraham khou salou kamei tei, mi ta fulfill swlou nimei kiu, mi tuang suaihiam fulfill swlou nimei kiu, Jisu Khrista khou the twmei hei Paul rui na sa tuang e tw tuang the. Verse 17 tei pak lui do. Pak kai da zau khou. Ai rui sa bammei kiu thu mi hei e, tingkum 430 tang rui tiguang datmei riakdanv tei rui Ravguangc rui Abraham khou swlou kanmei latryan ta tei swbakna nsa ti tan mak ge. Hei than ning hei ni. Mi tuang Ravguangc tuang latryan, nthukmei tuang latryan, Ravguangc rui na swlou kamei tei, mi tuang latryan swlou kamei tang tei bam datmei tingkum 430 tang hei, Moses ta kau de hei na si Ravguangc rui. Kumna Moses ta kau datmei ganv khou tei Jihudimei nunc kha, mi tuang law hei tiguang dat tuang the, Ten Commandments kazauh lana. Kaling original hei aniu study sw kei e tu thei mi tuang riakdanv hei tabui swmei zaeng khou rui na tii tuang cho. Tu thei Israelmei nunc rui na Ravguangc ta challenge swmei twlou khou ni. Heikum twna the, Exodus chapter 19 khou tei pa tei phang puni he. Kumna chapter 20 khou tei Ten Commandment ti the, Mount Sinai singbut khou tei ni. Ravguangc nang rui samei kaguay aniu piu ngam nuh e ne si, Israelmei nac nunc ha. Nang rui samei tuang lat guay ta aniu piu puni. Ravguangc tuang zauzian bangc khou, mi tuang law tii makmei hu khou ta thu Abraham hei lwmmei tuang panty khou tat bam tu, Ravguangc tuang nzianloumei lungc khou ta, lwmmei tuang panty khou Abraham hei lungc guang na tuang e na si. Ki thu mi tuang Abraham tang hei thu, Israelmei nac nunc hei kaniw tuang pumtan khou nganglou the tw tuang the. Aniu nang lat piu nuh di ne. Aniu tuang ram gay paan rui na suaihiam la nuh e ne. Twmei tuang Ravguangc ta challenge swmei khou ta, Ravguangc rui kummei tei thu, mi tuang Ten Commandment paek hei si, aniu piu zau khou hei ta na ram makmei, baihbaihmei mpeyna kha phay charuk bu naimei tei, aniu ki piu diu the, piu zau khou si. Moral code, nchumhmei tuang, nthanmei tuang panty khou lung khang the, hei riakdanv tiimei kiu ni gaymei tuang the. Kumna tiilou tuang the tw tuang e, mi tuang Ten Commandment ha. Kumna Abraham tang tingkum 430 tang twna kumna sa e khou ha, mi tuang riakdanv tiiloumei rui na, Paul tuang intention khou samei ha, mi tuang riakdanv tiiloumei rui na, mi tuang Abraham khou latryan swlou kanmei, nangniw khang suaihiam tiilou puni the twmei tuang latryan swlou kamei tei, mi tuang riakdanv rui na swkai ni tw ram mak ge, tw tuang di se. Amu tw ram mak ge tw tuang the. Kummei tu thu ataw tuang ganv khou sa tu ta taw aniu ho tabui tuang zuk cho tw e thei, Ravguangc rui na nzianloumei tuang zuk ding sa, meic guayna thay ding la. Ravguangc tuang zauzian tuang zuk the twna kum sa the. Kummei tu thu law bangc khou na khanungc sa kamei tu kumna aniu rui na tat nimei tuang thiak le, Poubauhmei Jisu Khrista rui na guang dat kathanhmei tuang mi tuang New Covenant bangc khou lungc nimei tuang saeng nai na se. Mi khou hei saeng nai the, katuang system ni nai na se. Mi khou ha, hei kiu tabui, Jisu Khrista tuang bangc khou, mi tuang gaysam rui na dincna bammei kiu thu, nang paapmei sw mak kani ho tw tuang the. Nang paapmei sw mak kani tho. Mi tuang riakdanv hei nang piu thuy ngam mak kani ho. Nang ta ravchaptatmei tiswlou puni he tw rap tu rap tu. Jisu Khrista rui guangmei gaysam kiu. Nang tuang pumtan khou, mi tuang Ten Commandments khou tei kha focus sw lana, Ravguangc le twna guat gayna nang karam bammei tuang thiak tei ramh mak khe tw tuang the. Jisu Khrista rui, nang biu mak khe. Meic kuam ta nimei pu di the, pui di the. Heikum bammei ta, nang tuang pumtan khana rui na, nang rana nang ta gulou ngam makmei zaeng rui na, nang paapmei sw sini, nang piu thuy ngam makmei zaeng rui mi tuang riakdanv ta, atuang zauzian hei laa tho twna tii tuang he tw tuang e. Jisu Khrista rui na aniu tuang nthuih makmei kaguay ta syang swna kakhou phungclou thena Bible sa ding sani. Kumna mi tuang cross khou hei, mi tuang syang guay ta, mi tuang paap, kumna Jisu rui sa e, mi tuang riakdanv ti hei kamei rui na tiguang thuilou khang guang tuang e twna ni sa ding so. To fulfill the law. Jisu Khrista guang namei ha, maansei rui na fulfill sw ngam ti mak nga. Jisu Khrista rui na tina tithuilou ta tuang he tw tuang he se. Aniu rui taanv thuih makmei ta, kumna nthuihlou kamei thu thuih ding he. Kumna da, thuih hina. Jisu rui na complete swlou kan he tw tuang he se. Mi tuang cross khou theiloumei ha. Kummei zaeng khou aniu nsuanmei nunc kaguay, paap rui gayliangmei nunc ni so aniu ha. Heikumhmei nunc ta kamei rui na asei hei tii nzihloumei, ravchaptatmei tiswlou datmei twmei kiu, katuang nzianloumei lungc khou tei, katuang zauzian lungc khou rui na aniu biu makmei nunc sw bam khwan sini, aniu ta Ravguangc tuang mikzuat khou thu lwmloumei nunc kaguay ta, Poubauhmei Jisu Khrista ta laaloumei nunc kaguay thu, Ravguangc tuang mikzau khou thu, you are perfect. You are holy. Hei the. Maansei tuang mikzau khou ram ki de ai ta samei, Jisu Khrista khou lwmlou sang kanmei nunc, born again swmei nunc hei thu katuang nthuih makmei nai bam nuh de ni. Lwmlou kan e tu tha. Ravguangc khang thu nang hei nthuihpui di na se. Takumh twna Jisu Khrista nthuih twna tu tuang de ta. Jisu Khrista hei nthuihmeipu de na se, theiloumei ta lwm timei thu, pumh khatna de hei tu tuang de. Nang ai rui thuih twna ram mak ge. Aniu perfect mei, holy twna samei kiu, Jisu tuang Ravguangc tuang mikzuat khou thu aniu hei nthuihmei nunc the tu tuang the. Born again Christian guay thu hei the tu tuang the. Tau Abraham tuang ta kai dat zauc khou, Abraham le twna Ravguangc kak khou mi tuang latding ta swlou kan ni so. Latding swloumei khou tei, aniu hei ni, atau Christianmei nunc kaguay, puan thanmei Christian kaguay hei thu, Abraham khou Ravguangc rui na latding swlou kanmei tuang, katuang promise swlou kanmei khou tei, mi tuang covenant khou tei aniu ni kazauh de hei tu tuang de se. Abraham le Ravguangc kak khou latding swlou kanmei tuang promise suaihiam tiilou puni twmei khou tei, aniu hei ni kadam lamei nunc hei tu tuang the, Paul sa bammei ha khou ha. Kalam kiu thu Abraham ni lwmmeipu hei na se Ravguangc khou. Lwmmei paan khou na kamei hei ni ravchaptatmei twna Ravguangc rui na approve loumeipu hei na se. Kumna sei khou aniu dungc bammei kaguay hei ni Christianmei kaguay hei, aniu Poubauhmei Jisu Khrista kiu aniu lwmlou sakmei nunc hei thu, Abraham tuang covenant khou kiu, Abraham le Ravguangc latding swloumei tuang covenant khou ta aniu ni kadam lay la bam the ta tuang hei se. Abraham khou salou kamei tuang suaihiam ta Aniu khou ni taw guang bam tuang he tu tuang he se. Taw laa tow bam tuang he. Ravguangc tuang nzianloumei katuang zauzian ta aniu laatowmei nunc the, sangaymei nunc the, aniu mei guayna hei. Aniu ni kum sa ding cho kan sw kan thau nunc e. Christian sw patmei nam ta suaihiam bu e na sa ning cho ni. Hei sum da, guayna agree sw khang e, kumna ning e. Christian sw patmei tuang nam, ram e tei kaikhunc hei gaha gay sang ning de. Twmei ai ni kumna la e. Kalam kiu thu, Jisu Khrista ta akaipouc the twna, Abraham khou ruina kaimei tuang zikzei khou ruina kaimeipu Jisu Khrista khou mi tuang promise swloumei tei kadam la rey twna se. Christian sw reymei nunc tei kaniw gay twna sa tuang ram ge ai ta samei hei. Kaniw Christian sw khamhmei nunc khang sang kaniw gay twna sa tuang ram ge de. Kaniw ni nsuanmei nunc de ki thu lwmlou rey twna tu tuang de. Opportunity ta phang rey twna. Jisu Khrista khou lwmloumei paan khou ruina suaihiam ta phang zay e tu tuang de da. Heikum ni heikum sang e na ning e. Christian sw reymei nam ram e thei, Christian swlou reymei kaikhunc nunc ta Ravguangc tuang suaihiam hei kumna laatow zaymei tei ni kumna how sang e. Hei the. Kumna aniu gospel twna sana bammei gaychamv hei aniu swlouna laaloumei nunc hei thu Abraham tuang covenant taw, Paul ruina sana bammei tuang lat bam khou hei aniu mei guayna hei Abraham tuang covenant lungc khou tei Ravguangc tuang suaihiam tei aniu enjoy sw bammei nunc the tu tuang the. Enjoy sw bammei nunc the. Verse 18 khou ta, Ravguangc kaipat hei riakdanv piupui paan rui laa ni tuang khwan e thei, latryan tei thun sa di the, kum e. Tiki Ravguangc rui Abraham khou tiilou kanmei tei thu latryan theilayna tiilou kanmei tuang di the. Kumna khou kum sa the. Kummei tei thu riakdanv piupui paan khou ruina Paul sana bammei hei laa ni tuang khwan e thei latryan tei thu nsa di hi ke, twna Paul rui khou kum sa hei ne. Mi tuang latryan kiu aniu Ten Commandment amei tei mi tuang Old Testament tuang law guay kiu piu lana kumna ta lana kumna swmei paan khou ruina mi tuang Ravguangc ruina Abraham khou latryan swlouna bammei tuang suaihiam tuang latryan hei na hei a. Ravguangc ruina Abraham khou latryan swloumei tei nsa bu di hi ke. Paul tuang intention thu hei hei e tu tuang e. Riakdanv piu suina piu bam tini, ni piu sui manga piu mak bam tini, mi tuang latryan hei thu Abraham ruina, Abraham khou Ravguangc ruina latryan swloumei tei laa khang ramh ge tu tuang de. Khou sa bammei ha. Kalam kiu thu Paul tuang emphasis thu justification by faith aniu kathay taw ding so. Lwmpui paan khou laa khang de tu tuang na mi tuang suaihiam kiu. Nang tuang taanv paan khou, riakdanv piupui paan khou ruina mi tuang suaihiam tei laa khang ramh ge tu tuang de Paul khou sa bammei ha. Aniu gaymei thu kumna ning the, lat piu e tei thu ni suaihiam, suaihiam phang pun the, sum de, lat ni samei ki thu. Aniu taw, mi tuang New Covenant bangc khou lungmei thu, lwmloumei ta de tu tuang nganv thuk ranvmei. Number one priority thu, nang riakdanv ngak sui twna, ngak sui tim nga hei ta ramh mak ge Paul ruina khou sa bammei ha. Nang ruina gospel gaychamv di ke lwmloumei khou tei di nang thukmei ha. Nang thuy mak bam kan diu, nang paap gay bam kan diu. Tu nang puan thanmei Christian swna lwmlou e tu e tu ho, Abraham tuang blessing kiu, Ravguangc ruina tiilou puni twmei kiu laa khang de tu tuang se. Hei hei nuh tei. Kakhan zau khou tu tuang na ni. Aniu lat piu sui khou ruina suaihiam ti gay, Old Testament tuang concept tu sum the. Hei ta. Ki Paul rui na dincna bammei tuang gaychamv hei thu kaling sa pan the. Paul hei radical swmei pu twna si. Ravguangc tuang zauzian tuang preaching swmei pu na kamei radical preacher twna he. Gospel, grace teacher mei the, kaling sa khou tu tha. Heikum twna Jisu Khrista khou rui na guangmei tuang gaychamv hei thu, aniu gay twna ramh khe tu ta, lwmmei paan khou rui na nang suaihiam laa khang de tw tuang di da. Hei ta aniu laa kadat dat nuh mak ge de. Laa kadat dat nuhmei tuang thiak nai e. Mi khou ha, thiammeipu rui na gu nuhmei tuang saeng nai na si khou ha. Lwmmei twmei khou ta. Heikum twna James rui ni khou hei kumna saw bam tuang the, James book ta ni taanv kazauh ding so ni. Taanv ni kazauh nina de. Paul rui sa bammei ta ni. Hei ta contradict sw tuang ram mak ge. Ki thu Paul tuang message ta uphold sw tuang de. Affirm sw bam tuang de. Nang puan thatmei Christian sw kan e tei thu, lwmlou kan e tu e tei thu. Si. Nang tuang ram lwm tei Abraham tuang panty kumna lungc kan e tw tuang di da. Anei lwmloumei pu, lwmloumei pui sw e tei thu. Kariak latdanv bangc khou tat lana piu, piu ngam khou ni, piu ngamlou khou ni bammei tuang panty ta sw dat ni tw ram mak khe. Kalam kiu thu Ravguangc tuang ngamv hei nai na si. Lwmloumei nunc guay kha. Lo piumei nunc tei thu Ravguangc tuang Bumaengh rui na inspire tuang ram khe tw na Bible rui Paul rui samei ha. In response to the gospel, aniu gospel gaychamv laaloumei khou tei Bumaengh Nthanmei guang tuang de twna sa e. Ngamv na hei na khou ta. Kum timei thu aniu born again Christian swmei nunc kaguay hei, mi tuang ngamv tei guang timei thu, Bumaengh Nthanmei lungc timei thu, Ten Commandment piuna bammei tuang hei tuang beyond. Heikum mo, heikum re twna lo, hei la ne, hei la ne twna dincna bammei khang suangmei tuang Bumaengh rui na, aniu ta sumhmei tuang, gaymei tuang, Ravguangc rui swnmei tuang panty ta lungclou khang kaulou, kathak kaumei khou kaulou tuang hei tuang si, biak khat sa tu khou ta. Ravguangc tuang zauzian, Jisu Khrista guang namei ha. Kumna kabangc pak e the, lo tabui swmei zaeng kumna tabui sw khang tii tuang, twmei tuang question hei Paul than pat dat di se. Mi tuang lo hei tu kaganv khat khang a. Kadai swna specific swna aniu zauc ta mi tuang Ten Commandment riakdanv timei thu Israelmei khang a dina si. Aniu Gentiles mei khang ram na. Mi tuang lo ha. Kaganv khat khang a de tw tuang hei se. Mata khat khang a, ki tabui sw khang. Maansei nunc hei. Tabui tei laanhmei cho, pat kiu tabui cho twmei thay khang lo e ti tuang de tw ne. Verse 19 khou tei pak e tha how de the. Kummei tei riakdanv hei thu tabui khang cho, se. Mi hei haplou datmei thu tuan liammei kiu tabui tei cho twmei lian khang a de tw ne. Pat kiu tabui cho twmei lian khang a de ne lo hei thu. O, hei laanv di ke, hei sumh di ke twmei tindauhlou khang a de tw tuang hei se. Khoutei, Ravguangc tuang Jisu Khrista tuang gaychamv thu pumtan kazauh dat kan tuang ni. Sarinmei tuang pumtan the. Katuang nzianloumei tuang. Heikum twna, aniu maansei kaguayna khang Abraham paan khou rui na, Jews mei na khang ram mak khe. Ta sa bammei ha. Nangniw Gentiles mei nunc kaguay khang nganvna, mi tuang latding swlou kamei ta Ravguangc rui na, mi tuang suaihiam kiu Abraham paan khou rui na, aniu Gentiles mei nunc khang nganvna. Aniu Gentiles mei nunc nganvna. Ravguangc tuang suaihiam kiu aniu ta enjoy sw bammei nunc the. Kalingmei suaihiam kiu hei tei he. Ai rui latpiu sui ra twna, kum ra twna suaihiam hei tei ram mak ge. Lwmloumei khou ta. Ravguangc tuang bumaengc thau guangloumei khou ta. Hei tei kalingmei Ravguangc tuang suaihiam the. Ravguangc tuang favor twna san bam ki hei tei the tw tuang the. Hei zaeng khou rui na aniu Christianmei kaguay hei, Paul rui na dincna bammei tuang gaychamv kiu, asei nganv hei dinc bam khang tu kage nai ding the. Dinc bam khang kage nai the. Friday nung tei ni kumna sa towlou kan the. Kumna sei ni kumna repeat lou dat ni e. Mi tuang law bang khou Israelmei nunc rui na lungc a bammei taanv nimei tuang thau ta, hei tuang thiak ta aniu taw, Poubauhmei Jisu Khrista tuang zauzian laa towmei zuk khou thu hei tuang system ta apply sw nuh mak tuang. Ai rui twmei ta aniu ganv kei ni tuang. Lwmloumei panty thu hei ta ram khe. Ravguangc khou taanv swlou o. Nang ningmei khou ta tiilungclou o twmei khou ta. Ravguangc ningmei kiu, Ravguangc rui na pianmei tuang panty khou tiilungclou nimei kiu. Tabui rui cho twna, Paul rui na samei khou ta, lwmpui paan khou hei na sa tuang. Without faith, it is impossible to please God. Lwmmei maeng a thu, Ravguangc ta tipian, law rui tipian ngam mak ge ne. Lwmmei khou ta pumtan nai the. Kalam thu mi hei Ravguangc tuang kaipat the, tw tuang the. Kumna sei, mi tuang riakdanv, khatni katuang latryan lam khou hei, mi tuang riakdanv tiilou bam sini, mi tuang Ravguangc tuang promise hei thu swkai dat ngam mak khe, riakdanv rui swkai dat ngam mak khe. Mi tuang latryan hei, Ravguangc rui na, aniu khang rianloumei khou tei kamei thu lwm nuhmeipu swbi zaeng rui na, mi tuang latryan paan khou rui na asei hei aniu Abraham tuang suaihiam kiu, Ravguangc katuang zauzian paan khou rui lattowna, aniu neihlana lungc bam tuang the. Kummei zaeng khou rui na Ravguangc rui na aniu ta kawloumei khou tei, katuang zauzian kawloumei khou tei, aniu tat gutlou kho, Ravguangc tuang hym khang, Ravguangc rui swnmei khou tei, aniu bu buna gayranv gayranvmei tuang panty khou tei lungc bam lou kho twmei tei kumna meic guayna khou ni kariaklou dat ni tuang the. Ravguangc rui siamlou sini tho.